SMM xaphooma soorrora. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن نهج بنهجه إلى يوم الوفاء وبعد. Ayirradu roduuwa assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatu. Qaxadhinoommonte gede amandoommo barnaamaje sayikkitera teyo xaandoommo Allah fajjonni. Allah macciishshite loosu aana hosiissa mannooti ledo Maganu assonke. Tenne sa'u sa pirogiraamenke aana niyyure hala'linshe hasaamboommo yaa noongummoro kikkinsoommo yawo qaagginayinte gede. Niyya yaa ayirrado annuwa roduuwa kabbaade pirogiraameeti. Yawo wossanamiwa kikkise saoommona niyyu yaa maqsidete yinayireeti. Hexxote woyim hedo yaate. Hedokki garinniiti afi'rattohu wulatakki yino Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hattee tinittaane olamaootu yitiwotano shiima wossanantiwota kikkisoommo. Garramanno'neri Allah subhanahu wa ta'ala mayaanno ومن يهاجر في سبيل الله ومن هاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما مراغما كثيرا يعني مراغما كثيرا Maganu doogora mininsa fulte Maganoho yite egennono ikkito diine rosateno ikkito milli yitino mannooti Maganuwa lowo wulati noonsa yaanno. Maganuwa muraagam bexaam lowo ajiri noonsa, lowo kayire noonsa, katiira yeeti kullo. Lowohu noonsa gedeeti kullo. Hakku mamooteeti affinoyi? Tenne yinummo hadiisa gedensira gene qaagginiha ikka ikkiro woman kaanat hijratuhu liduniya yusiibuha woxe afi'reemmo yee fuliyo manchi hijiri wudqe ikkihu mayinniiti? Niyyisinniiti. Konnihu kayinnina fulasi calla neyyate fuliyotenni Maganuyiwa lowo wulata afi'ranno yaanni Qur'aanu subhaanahu wa ta'ala Allah Qur'aanisi giddo kullonke. Ko daafira olamaootu niyyuyire lowo geeshsha kayissino. Niyya hiittoonni neeyyanto yinayiwa dangeemmo. Tenne niyyuyire hasaamboommona niyya hiittoonniiti neeyyanteemmohu? Mitu mitu mannooti konne niyya xanakkarsiisate Nawaytu isalli zuhra yitaa kiirtaari no. Gobbankera rosaminonte gede Nawaytu isalli zuhra jamaatan aw ma'muuman wozate yinayiri no. Mitootu dammo daggaadhe Allahu akbar yitanna affinoyi salaatu aana. Niyyu kuni mamiichooti basesi? Niyya yaa hedo yaate yoommo'ne. Hendayire mamiichinniiti hendayihu? Turgumesi dambete amadi. Hendayihu arrawunniitinso wodani giddooti yitiniha ikkiro wodani giddooti. Hakko daafiraati ulama'u anniyatu muhalluha alqalbu yitanno. Wodani giddooti hexxinayihu. Masjidu ka'e salaatu minikki ka'e masjida salaataho daatto wote Salaataho daattota wodanikki afa noohe. Mereeroho daannori wosawosaari hee'riha ikkiro nafa, salaataho e'e uurratto wote Maganikkira uurrattota wodanikki giddo qaaga noohe. Wona mine neyyate dawommo calla yineno dagurrayi. Maganikkira uurrattota ateteete gamba assa hasiissahe wodanikkinni. Gamba assitto kawa Allahu Akbar yaatto. Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam 13 diro sahabatal kiraamochi badhee uurrise Abu Bakri'uu, Umari'uu, Usmaani'uu, Sa'ad ibn Mu'aazi'uu labbannore reyi barra arshe milliteyosi yinanniha Sa'adi'uu badhee askattale Abu Hurayra'oo badhee askattale imaama ikke 13 diro sagachishino. Beteley tonne diro Giltsetenni. Konni diri giddo mitto barrano isolli yino yinanna dimacciishshinoonni. Isi duumbaanni sallallahu aleyhi wosellem Abubakri lame diro sagachishino. Umari tonne minaamine diro sagachishino. Usmaani 12 diro minaamine sagachishino. Aliyyi 10 diro sagachishino imaama ikke. Xiinxallitini mitteenni sajjiina 10 diro minaamine ayeoo sagachishshiyo? Rasuulinna Rasuuli takattalteoli kurafaa'ur raashide yinayire sagachishshiyo salaata. Kurilla salaata sagaddu yannara sagachichu yannara hizibete hiitto assiteeti leellishshu yinayiri giddeetaho. Mitte xiinxalle aye olamaino assaawe abbiro ateho kapho dinayi haa'ne maahoyyana nabiyyichu loonsoni nabiyyichu hoode harunsituri sahaabootu loossuni ane toogonna ane takattalte loossaari kulafaa yinayiri ane takka'e ane basera marra'aari abbitaare takattalle yee nabiyyichu wosiya kullona insa loossiyoni yine la'nayi. Insawa marre insahu ledo miizaanisi xaadiro alal ayni warra'asi sheekichu yite adhineemmo ayetano ikkitona buxichoho dureessaho arabete ajamete yinayiri dino gosa dibaddaasi. Kayinnilla isi hasaawi nabiyyichu ledo mare xaada hoogiro salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Abubakiri Usmaani wona kiirummo'ne mannooti ledo mare xaada hoogiro woyim sahaabootu giddo mittulla konne looso loosiyo yinayihu afama hoogiro hattonni dammo insa gedensaa shoole mazahaba masarate tuggeori islaamu alamete noo islaami shoolenka mazahaba woyim shoole kitaaba tsaaffu olamaa'ooti ra'ye garahona wo'ma olamaa'ootaatina diinete egenno noonsareetina hassaawensa haa'rama chaaltannoteeti alame masakkarteonsare shoolu noona Shaafi'iyyu, Abu Haniifa, Imaamu Maalikinna Imaamu Ahmadi labbaari Maganu baxilli insa aana ikkona. Insawa afaminokkiri afamewore ikkiro olamaa'uire adhineemmo. Hakkuri baalu giddo afamewokkiha ikkiro qacciralla qolle agurray. Hakko daafira Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam isi daakatti sajjiina onte diro sagachishshanni salaata mayite sagachishshu. Mitte qoommine hasaambo ki'neno ninkeno leellaa noo'ne kabbaade base ikkitino daafiraati kayiseemmo'nehuna. Salaata sagachinshi woyte Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam gana wodefite e'naa la'neemmona mitto barra wombarete aana fulli. Salaatu aana uurrine hee'noyi affinoyi. Badhee sahaabootu uurrite no. Wombarete aana fulle qara'ni Faatiha salaata sagandayi gara sahaabu alba badhee heedhe la'anna ruku'ano assini iimalla heedhe assina hee'no wombarete aana heedhe. Tenne sujuudaho seyaakki daafira Madiinate la'inayi insa wombare hiittootiro Maganu leellishonke wo'mankena uullara dirrini salaatu aana la'e wombare fulle wombarete uullara dirrine sujuuda qansi. Tini baala maahote affinoyi? Hizbe salaata giltsete garinni affe sagaddaa gede. Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam konne assinoha Jibriili dammo umu Nabiyyu Muhammadi salaatu dayi adhine dangi barra samayetenni Jibriili lame barra tamalaalase sagachishiyonsa. Lame barra. Teo zuhru jammarri, asra, maghriba, isha'a, sube ga'ano zuura hattonni. Konne salaata sagachishissa kiirolla niyyuire hakko barra maara dihasaabbu. Nawaytu isolli zuura aw asra aw maghriba yinayi qaali insawa afamini yinummoro diafamino. Xa yinummo shoolu mazhabi aana afamini diafamino. Kayinnina olamaa'ootu mayitino niyya wodanu giddo assamboyeta arrawu hasaawa giddo hendoyetera jawaachishshanno yiteeti ise leddino xiinxallitinoe. Isolli yinayi qaalu hasaawa leddinohu ma heddeeti? Wodanu giddo hedootto hedo arrawu hasaawatto wote gamba yitannohena difincantannona arrawu jawaachinsho yitiyo. Garaho yitihori coommannona kayi coommaa yineemmohu mamooteeti? Coommadu nabiyyichi sallallahu alaihi wasallam rosiisinkeha ikkirooti. Coommadda sahaabatul kiraamooti rosiissunkeha ikkirooti. Hakkii gobbaa ikkituti coommadono ikkituro insa sa'eote ledo xaaddaakkinke daafira diqarrammeemmo. Hakkiya dibitii'mineemmote. Hakko daafira niyyuiti base mamaati yininkero wodanu giddooti. Maara hedo yaate yaa. Hakko daafiraati Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam salaatu yire hasaambanni mayinoyi magbisi takbiiraho yinoyi. Salaatuihu magbisi takbiiraho. Allahu akbar yiiro mittu manchi salaatu giddo e'no yaate. Salaatu dammo giddo fullayihu tasliimetenniiti. Hakko daafira ki'neno ninkeno xaadissaati niyyunni maati wodanuu neeyyatate. Kayinnina mitu mitu manni gede hasaambaa luullaa hee'ne dange Allahu akbar diinay. Hattootino dino. Niyya yaa wodanu heda yinayirino. Mine qaagge dawotto, ati mini ka'e dawotto maskiida. Lowore hasaabbaa dawotto. Mereerohono oso'litaa heedhe mitu luulaa hee're maskiidu giddo Allahu akbar yaanna la'neemmo. Dihattono dikkinay. Salaata ihraama assate albaanni ihdaara alqalbi hasiissanno. Ateteete gamba assa hasiissanno. Mayiraati affinohe? Khushuu'a yinayiri hasiissannona. Ayirete sagadattoro hasiisannona. Shayixaanu giddokki e'e mooraakke gede hasiisa daafira ateteete gamba assite Allahu akbar yaatto. Salaatuyita qaxxale la'neemmo. Niyyuyitalla gundeemmo wote maati? Niyyuyiti basese mamaati? Wodanaho. Wodanuu fuliyori arrawu hasaamawa meddirino. Kayinni lamuri afamino. Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam hajji assinayi wote labbayk bil hajji yinoonni. Allahumma labbayka bil hajji aw umra yinoonni. Qaale fushshineentinni neeyyantoonni. Kuni niyyahonso woyim neeyyantoonnita salaataho Allahu akbar yite eitto duumbaanni Faatiha qara'attohu gede hajjete wodanikki giddo neeyyatootto niyya labbayka Allah labbayka bil hajji yaa wona faatihi gede egensiishshahonso umisi niyyaho yitaata ulama'u babbaxxitewore adhitewona ikkona kayinni hajjete loosi aana may afamino qaale fushshine labbayka bil hajji woyim umra Magano'ya hajje neyyatoommo Magano'ya umra neyyatoommo atera yinayi qaali nabiyyu afamino. Insara ninkeno hajje ha'neemmo woyte umra marreemmo woyte qaale fushshine labbayka bil hajji wol umra yineemmo. Wo'manke Maganu massonke. Aamiin yitinoe wo'mankenni yanna yannate hajjenna umra ha'neemmo mannoota Maganu assonke. Qaxxaltena niyyu qaali afaminohu mamaati yitiniro uduhiyyuyiwa afamino. Uduhiyyaho yinayihu Arafaho gorrinayi saadara Nabiyyaachin sallallahu alaihi wasallam Allahu minka wolaka atewi afammonkare atenkura ya Allah ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ummatihi yinayi qaale niyyantoonni. Bismillahi Allahu akbar yinayi hakko qaxxalle leellaa noo'ne. Magano'ya atewi afamio afanteo elto atenkura yine gorrina hee'noommo. Ati oottoe jiro atera yee gorraa noommo. Kayi gorraa noommohu kuni uduhiyyu anerano ane beetesawerano ummati'yara wo'mankono tewo ninke aterano anerano gorrinoyinke yaate nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam uduhiyya. Hakko uduhiyyi aana nabiyyu mayinoonni qaale fushshine macciishshiishoonni. Anerano beetesawe'yarano ummati'yarano kuni assaa noommoho gorraa noommoho kuni yinoonni. Xa niyyu mama mewa afame affinoye lamewa qaale fushshinoye hajjeewanna uduhiyyiwa. Hakkii qaxxalle bismillah Allahu akbar yine gorrinoyi. Hakkoye duumbaa woluri aana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam neeyyantanna macciishshinoyinari dafeo dafameo. Ramadaanu giddo sooma haaz mayinayinke basho hawanteyo ena teo sooma hee'noommo ga'a hawarro geya yine neeyyantayiri noonkanni hattino diafanteyote. Ramadaana soomakki kayinni hashshu kiiro qaaga noohe yinoonni niyyu. Hashshu kiiro qaaga nooyiteho. Mitu mitu olamay umikki barra neeyyantiro ikkaayiteho. Xiinxallitinoonni yawo kageeshsha hasa kikkisummo woyte nafara'ne noo ustaazooti ledo qae qae'nera noo sheekooti ledo hasaabbe hala'lishshine diine ayete affinoe ateteno aneteno. Konni ka'a Abubakiri didaanno, konni ka'a Umari didaanno affinoe nafarakki noo sheekichinnilla hasaawi. Konni ka'a Imaamu Shaafi'i Ahmadi udi daggawo nafarakki noo ustaazichikki ledo hasaawi. Egemmama hooggoyta hala'lishshe olamaa'uyiwa massi ikkinnina ateti wolete aneti wolete tana giwammoonke. Sunnu dininkewa jammarameo nabiyyichu jammare wosiyu taru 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 ninkewa iillinona adhineentinni qaccera fullayre ikkiikkinni hala'linshe hasaamba ha'nayireeti leellewo'ne roduuwa'ya. Minaalbaata hasaawi'ya aana soro heedhuha ikkiro sheyixaanu yitena tikikkilenya dammo Maganu tawfiiqaatina ninkeno ki'neno macciishshinoommote loonseemmo manna Maganu assonke. Wa akhiru da'waana anil hamdulillah qaxxaltaate xaandeemmo geya keeru ledo keeshsho. حسبي ربي جل الله ما في قلبي الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. SMM Xaphooma soorrora.